Tuhan, sibenaken doa pagita man kam kekelengen kami. Esri, bandu laguta, anakku. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam Bapa kami si tetap memperdiateken kami, Kam Bapa kami si tetap ngarak-ngarak kami. Kataken kami bujur man baNdu Tuhan i bas jam erpagi-pagi wari enda. Erkiteken berekenNdu denga wari si mbaru man kami guna iumputi kami arah kerina dahin si idahiken kami segedang-gedang wari enda. Tapi sope si e Tuhan, ate kami lebe ngerenungken kataNdu, bage pe muji Kam arah ende-enden pujin kami. E maka kuasaindu kami alu kuasa Kesah Si Badia, guna banci kari iangkai kami kataNdu si ienahken pertua kami, pertua Bapa Mika Tarigan. Jenari pe Tuhan, berusaha kal kami guna ndalanken kataNdu. Sebabna adi dalanken kami kataNdu, dat kami me kemalemen ate. Bapa si ni Surga, Kam tetap si masu-masu kekelengen kami Esri, si la erlatih-latih guna ngelitken ende-enden pujin pasu-pasuNdu kerina i bas sura-surana, pasu-pasuNdu i bas perkuliahenna. Bage pe Tuhan, pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana, Kam tetap si masu-masu pertua kami i bas kerina dampar kegeluhenna. Bage pe Tuhan, Kam si masu-masu persikapen pertua kami, Bapa Mika Tarigan, gelah banci pe kata Tuhan tangkas man kami ienahkenna i bas jam erpagi-pagi wari enda. Bage pe Tuhan, si maba doa syafaat enda pe pasu-pasuNdu. Endesken kami doa pagi kami enda pemenana nari seh kari ku pendungina ku bas tan Tuhan saja. Kerina sarana si pakeken kami, iendesken kami ku bas tan Tuhan. Enda pengarapen kami, Tuhan, alemindu salah dosa kami. Gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasundu, sebabna reh kami ku Kam i bas Yesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sope kita megiken Kata Dibata, mari sipuji ka Tuhan, ibabai kekelengenta Esri. Bujur. Kata ni Dibata sekel e perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, KataNdu si tuhu-tuhu ras pasu-pasuNdu. Kata ni Dibata e jadi senjata bas geluh enda. Lawanlah musuhta, la arah gegehta ipemenangna. Tetap kal ukur kami, la lit kebiaren nari, Tuhan si nempati. Dipersilakan kami, Pertua Bapak Mika, bujur. Ya, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ikataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda pe igejapken kami denga uga belinna perkuah ras ateNdu nandangi kami. Enggo ipemedakNdu kami i bas istirahat kami, ate kami i bas jam erpagi-pagi enda pe megiken kataNdu. Janah pasu-pasuNdu kemahenNdu si atena nehken kataNdu i bas jam erpagi-pagi enda i bas keterbatasenna, Tuhan saja si mperlengkapisa. Gelah arah kata si begiken kami, bage pe kata si cecarken kami i bas jam erpagi-pagi enda, banci ka jadi gelemen kami i bas kegeluhen kami setiap-tiap wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si ibuat kami i bas jam erpagi-pagi enda, i bas Perbahanen Rasul-Rasul 28, ayat 30 soh 31. Iogeken kami jenda nari. 2 tahun dekahna Paulus ringan i rumah sewana e. I bas si 2 tahun e, ialo-alona kerina kalak si reh ndahi ia. Iberitakenna kerna Kinirajan Dibata, janah iajarkenna kerna Tuhan Yesus Kristus. La ia mbiar-mbiar dingen la lit pe si ngolangi-ngolangi ia. Enda me kata Dibata si ibuat kami bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 30 seh 31, mejuah-juah man banta i bas jam erpagi-pagi enda turang ras senina, tentu sigejapken uga belin perkuah atena man banta i bas erbage-bage dahin si enggo ilakuken kami i bas nderbi, si ilakuken kita i bas nderbi nai nari, bage pe i bas istirahatta i bas berngi enda ndai, uga pemedakkenna ka i bas jam erpagi-pagi enda kuja bersekutu kita i bas doa pagi megiken Kata Dibata. Tentu hal enda pe sada kemenangen man banta i bas kita nggeluh i bas menaken wari-warita, tetap ipengasup Dibata denga kita guna hadir i bas doa pagi enda. Enda labo bekas kepentarenta, tapi kebeluhenta, ya. Adi secara manusia, enggo kita medu, ertina megiken Kata Dibata i bas erpagi-pagi, jenari rikutken ka perpulungen jabu-jabu, bage pe i bas kebaktian-kebaktian, tentu enggo kita kote setuhuna adi megiken Kata Dibata enda sipikirken secara manusia. Sidah ndai uga Rasul Paulus pembarken Berita Si Meriah i bas ia ngiani kota i bas Roma, 2 tahun nina isewana rumah, jenari ipediatna kalak Jahudi kesilang ku rumahna guna mbarken Berita Si Meriah. Masalah ialoken ras la ialoken, la ipikirken Rasul Paulus. Tapi uga Berita Si Meriah e kerna Tuhan Yesus ipeseh man kerina kalak si kesilang, janah ialo-alona alu dem kejuah-juahen. Jadi bagenda me kita gundari selaku manusia si ndalanken Kata Dibata, adi secara pikiren kedagingenta, enggo kita kote setuhuna. Lanai bo kita ngasup megiken Kata Dibata tiap-tiap wari. Tapi uga kerinduanta guna megiken Kata Dibata, enda me perlu sijemak i bas kegeluhenta. Bahwa adi secara manusia, bagi kata kami ndai, banci nge enda kita enggo terkukung, enggo tertaban istilahna. Enggo pikiren manusiata enggo rugi siakap megiken Kata Dibata. Tapi Kata Dibata enda la erngadi-ngadi. Katawari pe kam pagi, bicara la pe kita megiken Kata Dibata, Kata Dibata terus nge. Apai pe ise si la megiken Kata Dibata, tetap nge enda Kata Dibata enda erdalan terus ku kesenduten doni. Maka bas Pustaka Si Badia, "Laweslah kam ku kerina doni, membarken Berita Si Meriah," nina. Seh me paksa gundari pe sigejapken bahwa Berita Si Meriah e tetap sialo-alo alu dem kejuah-juahen. I bas ayat 31 iberitakenna kerna Kinirajan Dibata, janah iajarkenna kerna Tuhan Yesus Kristus. La ia mbiar-mbiar dingen la lit pe si ngolang-ngolangi ia. Tentu adi kita secara manusia, mbiar denga kita guna mbarken Berita Si Meriah enda ku kerina jelma. Sidah internal kita saja lebelah. Mbiar denga kita mbarken Berita Si Meriah. Adi la kita selaku sada gereja lah ningku sekali. I bas gerejata la sada gereja GBKP, gereja si deban, sama-sama nge erkiniteken ia ras Kristus. Tapi uga sikapta mbarken Berita Si Meriah enda man bana, lit denga kebiaren i bas kita. Jadi Rasul Paulus la ia mbiar-mbiar, amin ise pe kualaken tetap Berita Si Meriah e pe kukataken man bana, nina. Dungkenca ia mbarken Berita Si Meriah i bas Perbahanen Rasul-Rasul, dekam ayat si terakhir enda, bage pe memang percakapenna si terakhir, lit denga neruskenca. I bas perpulungen Epesus pe terus ia mbarken Berita Si Meriah amin gia ia i bas penjara pe tetap ia mbarken Berita Si Meriah. Adi la ia berkata-kata, alu surat pe iberekenna ku perpulungen Epesus, gelahna kalak si kiniteken enda ula celus i bas kinitekenna nari nandangi Dibata. Kai si banci sitarik i bas kesimpulenta i bas kegeluhenta gundari? Memang secara manusia labo kita ngasup. Mbarken Berita Si Meriah, tentu kita harus berkhidmat man Dibata. I bas kegeluhenta, labo lit sada pe si beluh i bas mbarken Berita Si Meriah enda, adi la kin kita berkhidmat man Dibata. Tentu hal-hal si sederhana enda me perlu siban i bas kegeluhenta bahwa kita adi berkhidmat nehken Kata Dibata enda harus ilakoken setiap saat. Gundari i bas kehadirenta pe gundari enda salah sada bentuk uga kita mbarken Berita Si Meriah. Gelahna kalak reh gegehna i bas kiniteken. Janah pe kembali ka man banta selaku kita serayan. Misalna Kata Dibata si isehken kita bagi kata Pustaka Si Badia, la kam bagi pedang bermata dua. Adi seh ku kalak, kembali ka ku kita. Adi perbahanenta pe lenga bo nuduhken si mehuli i bas kegeluhenta, ula kita ngataken Berita Si Meriah ku jelma si nterem. Mon-mon kam bas gereja, rusur kita di secara doni, secara kedagingenta, sipikirken rusur, ise kin si maba firman e. Bage-bage dengam kiniteken si lit i bas kita. Oh, adi bapa si anu si mabasa, meriah kuakap, aku ku gereja. Adi pendeta si anu si melayani ku gerejata, reh pagi aku gereja. Bage-bage dengam kiniteken si lit i bas kita secara doni, enda me si perlu sihilangken gundari. Kata Dibata enda labo arah beluhna kita ngerana, tapi adi kita berkhidmat nandangi Dibata, tentu kai si icecarken, kai si ikataken si pembicara ningelah sekali, tapi si maba renungen, lanai jelmana si nin, tapi firman Tuhan si ibereken e me si nin. Akulah ningku sekali dekam adi maba firman, labo aku beluh erban pertawa-tawaan. Serius, serius ngenca banci. Tapi adi di luar daripada firman Tuhan, banci kang kuban pertawa-tawaan bage me ia. Hal-hal si bagenda kari sitarik i bas kegeluhenta guna megiken firman Tuhan, sia-sia kita situhuna adi meriah ukurta ngenca kerna Kata Dibata enda. Tapi firman Tuhan si begiken kita enda sitarik uga kita ngangkaisa kerna kegeluhenta i bas ngangkai kerna Kata Dibata enda. Maka bage ning kami, aku pe pernah kang sekali bage, ise kin si maba renungen e, nggo me bage-bage kang kari lalap, teta bas ukurta. Jadi lanai banci bage, terlebih-lebih i bas paksa si gundari. Enggo piga wari kapndu kita ngelakoken kebaktian pagi. Adi kuhitung-hitung, adi bulan 5 kin benaken sanga si enda kuinget, 6 wari sada minggu enggo hampir 130 wari kita ngelakoken doa pagi. Kai si lit bas kita, em perlu sitarik bas kegeluhenta. Lit nge perubahan-perubahan si lit bas kita. Tah bage-bage denga lalap bagi si ndegelgel. Tentu em gundari jadi pelajaran man banta, maka Kata Dibata enda la ngadi. Terus nge enda pagi lalap. Kita banci ngadi nehken Kata Dibata, lit waktuna. Tapi Kata Dibata la ngadi-ngadi. Terus ku kesunduten pagi, enggo ka kita pe lanai ngasup nehken Kata Dibata, lit denga kang kari si neruskenca. Adi Rasul Paulus, la ia ngadi, tapi paksa lenga ia ngadi e pe, enggo iterusken ka Lukas nina, nehken Kata Dibata terus menerus. Jadi senina ras turang, tentu i bas jam erpagi-pagi enda, amin gia kita melala perbeben-perbeben, kote kita i bas daging, tapi kiniteken ula kote. Adi kote kinitekenta, sioge ka Pustaka Si Badia, sibegi ka khotbah-khotbah tah pe renungen-renungen pagi. Rende ka kita muji Dibata, gelahna kinitekenta enda pe reh tambah-tambahna, lanai kita kote. Ai, tadi istilah bas Pustaka Si Badia enda kam, kinitekenndu e pe harus isepuh bage emas nina. Payo adi bas kegeluhenta si ilakoken kita, si hadapi kita i bas wari-wari ku lebe enda, tentu perbeben ngenca enda lit. Tapi uga kita ngadapi perbeben e, ngasup kita, megegeh kita. Saning kata pertua ndai, segar kidahken ayondu e jam erpagi-pagi enda nina. Padahal langa bo medem, erbinai nari mulih kami jam 12 ras diaken Bapa Yohana. Maka berat nge aku pagi maba MC nina man bangku radu kami mulih. Tapi idahna segar ayoku e, engkai maka segar? Erkite-kiteken kata Dibata si ateku kusehken man banta kerina. Jadi lit ka min pengaruhna man bandu kerina senina tulang kami si hadir i bas jam erpagi-pagi enda. Uga kesegaran firman enda i bas erpagi-pagi sipakeken ku bas kegeluhenta. Jadi, i bas jam erpagi-pagi enda pe, silakoken kami enda kari kerna peradaten bage pe liturgi penguburen anakta Ronald. Enda pe dahkam menguras tenaga nge, menguras energi si lit bas kita. Tapi energi si lit bas kita enda adi silakoken kerna Dibata, reh gegehna ia. Usia si senja, usia si muda, tetap ipegegehi Dibata kita, adi kita memang ndahiken dahin Tuhan. Enda me sitik si banci kupeseh kami, tentu melala me enda si banci ituriken kami kerna perdalanen gereja pe. Si inget kami, piga-piga wari enda, lupa ka kita notoken kerna ngelitken kendaraan inventaris gereja, bahwa puji Tuhan, kendaraan inventaris gereja enggo ilitken. Tentu kenca enggo kita perlu sitotoken, kenca enggo sidatken, lupa kita notokenca. E bas, i bas erpagi-pagi enda kari, babandu ka ku bas pertoton, puji Tuhan ninta bahwa kendaraan inventaris gereja enggo ka ngasup kita ngelitkenca erkite-kiteken kuasa Kesah Dibata erdahin arah kita. Bage pe program-program si bakal ilakoken, enda pe sipindo. Apai ka program si enggo berjalan, e pe sipindo ka gegeh man Tuhan, gelahna program si mejile enda banci pertahanken, jenari program si mbaru ka banci ka silakoken, gelahna reh ulina gereja enda, bage pe kerina ngawan perpulungen. Enda me sitik banci sipeseh kami, Dibata si masu-masu, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda enggo ka ibegiken kami sada bagin i bas pustakaNdu nari. Maka tetap pasu-pasuNdu kami, gelahna tetap ngasup kami mbarken beritaNdu si meriah. Amin daging kula kami kote, tapi tek kami kuasa KesahNdu si Badia si njagai kami, pengasupNdu kami tetap mbarken berita si meriah. Bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur. Bujur ninta man pertuanta Bapa Mika Tarigan si enggo mempersingeti kita terus bahwa kita la banci bosan-bosan guna megiken kata Tuhan, erkiteken kata Tuhan e baru, selalu baru tiap pagi. Bujur man bandu pertua, gundari bengket kita ku bas pertoton sapaat, kai denga si man totonken tah lit bas kita. Gelah catat kakak Mama Kristi. Ola kam lupa kerna inventaris ndai, Kak. Siap, siap. Sulit kataken bujur kita man Tuhan, janah penggalarina bereken Tuhan ka rejeki man banta. Oke. Lanai lit. Jadi, sope kita masuk ku pertoton sapaat, mari sipuji ka Tuhan, ibabai kekelengenta Esri. Bujur. Sehken kami man kam, kakak kami Mama Kristi, bujur. Bujur, mari dage sibulat ukurta ras kita bengket ku bas doa syafaat ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, sebab igejapken kami uga Kam nemani kegeluhen kami, enggo ka ibegiken kami sada bagin katandu erpagi-pagi enda, Tuhan. Tuhu malem kal ate kami, Bapa, sebab i bas erbage-bage perbeben, kekoten kami pribadi lepas pribadi, ipegegehindu kami alu katandu i bas erpagi-pagi enda. Sebab la kami ngasup, Tuhan, ndalani wari-wari kami, adi kami erleka ras Kam. E maka bujur kal kataken kami man bandu, Tuhan, maka banci kami tetap ndalanken kerina si ipadankenndu nandangi kami anak-anakndu. Enggo ndai ibegiken kami katandu i bas Perbahanen Rasul-rasul, uga Rasul Paulus, Tuhan, ngenahken kata Tuhan i bas ingan si idalankenna. Tuhan, pakekenndu ka kami, Bapa, gelah banci ka kami ngumban kerna pendalanken Rasul Paulus. Gia Bapa, erbebe kami, Tuhan, melala kekurangen kami, tapi tek kami, Bapa, i ja kami kote, adi erlebuh kami man bandu, luar biasa keriahen si idatken kami. Luar biasa igejapken kami pemerendu, Tuhan. E maka pegegehindu kami rusur, gelah la kami talu i bas ndalani kegeluhen kami, i bas perbeben kami, i bas ndalanken kata Tuhan. I bas erpagi-pagi enda pe, Bapa, tek kami maka kuasandu enggo nemani kami. Tetaplah enda idatken kami, Tuhan. Gelah alu bage malem kal ate kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna serayandu si enggo ngenahken katandu, Bapa, pasu-pasundu ia i bas pelayanenna, i bas keluargana, i bas usaha pendahinna. Tambah-tambahindu kemalemen ate, rejeki simpar ku tengah jabuna. Gelah ia pe, Bapa, tetap banci jadi saksindu asa ngasup ras gegehna i bas ndalani kegeluhen enda. Bage pe, Tuhan, bujur kataken kami man pertua kami, Bapa Paskal, si enggo ngelitken Zoom enda, Tuhan. Tetap pasu-pasundu ia i bas kesehatenna, i bas usaha pendahinna, bas keluarga pe. Tetap kuasandu si neman ia, gelah amin pe lit perbeben si nihadapi, Tuhan, amin pe lit kesuliten, Bapa, tek kal ia, tek kami, Bapa, maka Kam si enggo ngerancang kegeluhen kami kerina jadi mehuli. Bage pe man anak kami Esri, Tuhan, si enggo babai kami bas puji-pujin, Kam tetap si masu-masu anak kami enda, i bas kerina perkuliahenna, i bas kerina kelanjuten pendahinna, Tuhan, Kam tetap si masu-masu. Gelah arah anakndu enda pe, Bapa, reh belangna beritandu si meriah i babo doni enda. Bujur, Tuhan, i bas paksa enda pe toto kami kerna kesehaten anak-anakndu, terlebih i bas pemulihen kesehaten senina turang kami, Diaken Nande Diki, bage pe senina turang kami Bapa Tian Ginting, senina turang kami Nande Teja Bangun, senina turang kami Nande Ina Kacaribu, anak kami Dopa, Depi, Oki, bage pe senina turang kami Nande Tania Ginting, Bapa Erika Ginting. Tuhan, la terligen man bandu bas kerina keberadaan anakndu enda. Iserahken kami ku bas tanndu, Tuhan. Pengasupndu anakndu enda ndalani pemulihen kesehatenna, alu ngasup, Tuhan, ndalanken kai saran dokter, bage pe mantangken kai si arus ipantangkenna, Bapa. Gelah alu bage, Bapa, banci sempurna kesehatenna. Pasu-pasundu kerina tambar si pakeken, gelah banci pedas madan anakndu enda kerina. Bage pe, Tuhan, kerna anak-anak kami si kitik denga si sekolah, i bas perkuliahen, i bas ndarami dahin, bage pe, Tuhan, i bas ndarami teman nggeluh. Kam kerina si campur tangan, Tuhan, gelah i bas paksana kerina jadi mehuli i adep-adepen Tuhan. Enda endesken kami kerina keberadaan kami i bas perpulungen kami i Tambun enda. Bage pe, Tuhan, la lupa kami ertoto kerna inventaris gereja, kerna mobil si enggo ilitken, Tuhan. Bujur kal kataken kami man bandu. Secara manusia, Tuhan, tuhu-tuhu melala kal si jadi beban man kami, tapi tek kami, Bapa, Adi Kam si nemani kami, la lit si metahat, o Tuhan. E maka i bas ngelitken dana enda pe Bapa, Kam ka si masu-masu kami kerina. Ngawan ni perpulungen gelah arah rejeki si lit Bapa ngasup kami mereken, nisihken, guna banci pagi terlunasi mobil inventaris enda. Pasu-pasuNdu Tuhan gelah banci pe enda igunaken alu mehuli bagi aturenna Tuhan, sue ras pelayanan si iarapken kami bas gereja kami Tambun. Bujur pe Tuhan, i bas KKI Cirebon enggo erdalan alu mehuli. Meriah tuhu ukur kami kerina Bapa, sebab ieteh kami kuasaNdu si erdahin. Tuhan, kai si isuraken kerna KKI enda pe Bapa, Kam si menggenapi, gelah banci pagi reh belangna beritaNdu si meriah i sekitar Cirebon, bage pe i belang-belang doni enda. Bujur Tuhan, la lupa pe kami ertoto kerna ijen IMB, bage pe kerna panitia kerina pasu-pasuNdu Tuhan, panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia kerja rani, khususna man Cibitung sebagai panitia Tuhan pasu-pasuNdu, bage pe panitia Natal 2022 sektor Bumi Lestari, bage pe penyusunan sejarah GBKP Tambun. Tuhan, la lit gegeh ras kengasupen i bas kami kerina, terlebih bas panitia, Tuhan. Tapi Kam si mereken kengasupen man kerina anak-anakNdu si enggo ipercayaken runggun guna dahiken dahin enda. Bage pe kerina ngawan perpulungen, Tuhan. Kam si nggiahken ukurna. Kam si nggerakken pusuh peraten kami kerina, Bapa. Maka banci kerina enda terlaksana mehuli. Terlebih i bas kerina instansi si berkaitan, Tuhan. Banci pe ermurah ate, ermurah ukurna guna banci kerjasama, banci tercapai kerina kai si isuraken GBKP Runggun Tambun. Kuah ateNdu, Tuhan, endam kerina pingko-pingko kami, pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah banci Bapa, arah si enda pe Bapa reh riahna ukur kami, reh belangna beritaNdu si meriah i bas doni enda. Bujur Tuhan, bujur Bapa, i bas kerina kegeluhen kami endesken kami ku bas tanNdu. Melala salah dosa si bahan kami, Bapa. AmpuniNdu kami, gelah la tundul pasu-pasuNdu nandangi kami. Endam toto sembah kami, Bapa, endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban. Tapi alokenlah kami bas kerina, sebab reh kami arah AnakNdu, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur. Bujur man banta kerina, bujur man bandu si enggo mbabai kita i bas doa pagi i bas wari enda. Tuhan si masu-masu, sehat-sehat kita guna ndalani wari si ibereken Dibata man banta. Bujur. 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 Salam sehat. Selamat pagi. Yo.